Estudante Eskola Sekundária Jerál Públiku númeru 3 Kavalaria Bobonaro la aprende dixiplina multimédia tanba laiha profesór espesífiku atu hanorin. Iha kurríkulu ensinu-aprendizajen nivel sekundáriu nian iha mós matéria multimédia, maibé estudante Eskola Sekundária Jerál Públiku númeru 3 Kavalaria iha postu administrativu Bobonaro durante ne'e la aprende matéria ne'e tanba profesór atu hanorin laiha. To'o agora profesór laiha, profesór teknolojia laiha. Teknolojia la aprende. Hakarak aprende, hakarak aprende, maibé profesór hanorin mak laiha de'it. Ida teknolojia multimédia ne'e mak be, ne'e ema be iha koñesimentu kona-ba ida-ne'e la iha be. Ne'ebé ida-ne'e ami husik mamuk, depois aban-bainrua karik be koloka be profesór pos kandidatu ne'e, ami husu ida IT nian ne'e, IT nian ida tenke mai iha, na'in-rua tenke mai iha ne'e para be bele fahe malu. Agora la hanorin sin, la hanorin. Ne'e husi 10º anu to'o 12º anu ne'e, teknolojia multimédia ne'e la hanorin de'it tanba profesór laiha. Aleinde laiha profesór ba matéria multimédia, profesores ba matéria inglés no mós jeografia mós la sufisiente. Iha ne'e multimédia, kímika ho jeografia, profesór laiha. Maibé ida kímika ho jeografia ne'e tanba profesór balu iha esperiénsia hanorin. Entaun hakarak lakohi ami tenke fahe ba malu para halo kompletu oras ou balu oras liután. Oráriu ne'e loloos ne'e, semana ida ne'e tenke 24 horas. 24 horas. Maibé iha ne'e ne'e ki'ik liu mak 19. Sira seluk ne'e 24, ba to'o iha 27 até 32. Ne'ebé ami fahe oinsá para sira ne'e bele tama hotu iha be, hanesan, karga oráriu ne'ebé mak iha. Eskola Sekundária Jerál Públiku Kavalaria Bobonaro iha estudante hamutuk 335. Ekipa kobertura, GMN.